Partiit Siumut suli partiini annersaavoq Inatsisartunummi qinersinermi Inuit Ataqatigiinnut procentimik ataasiinnarmik siuaqqalaarluni Siumut ajugaavoq. Siumut ajugaavoq. Siumut parti annerpaavoq. Qinersiviup aqaguani immikkut Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naak kinguariartoqalaaraluarluni Siumut qinersinermi ajugaavoq nunatsinnilu partiinit annersanngoqqilluni. Partiit marluusut akornanni Inatsisartuniinnissat tamarmik naligiittussanngorput. Siumut 34,3 procentinik taaguunneqarpoq, 8,6 procentpointinik kinguariarluni. Inuit Ataqatigiit 33,2 procentiunnattoq, 1,3 procentinik kinguariarpoq. Demokraatit 11,6 procentinnattut 5,6 procentinik siuariarput. Partii Naleraq Inatsisartuni isertitaqarluni 11,6 procentinnapput, Atassut 6,5 procentinnattoq kinguariaat 1,6 procentiulluni. Kiisalu Partii Inuit 1,6 procentinik taaguunneqarlutik isertitaqanngitsoortut. Inatsisartuni ilaasortanngortut ima inissipput. Siumut pingasunik ikileriarlutik 11-nik ilaasortaatitaqalerpoq. Inuit Ataqatigiit aamma 11-nik inissanik pissarsivoq. Demokraatillu marlunniit sisamanut inissanik pissarsisoq. Partii Naleraq pingasunik ilaasortaatitaqalersoq. Nunatsinni Siumut partiit annersaattut kingumut inisseqqippoq, nuannaarneq, pissanganeq minnerunngitsumillu oqiliallanneq ippassaq misigineqarpoq. Unnuk aallartippoq eqqissisimasumik minnerunngitsumillu nipaatsumik. Qinersinissamut misissuinerni Siumut kinguariarnissaa eqqoriarneqartarmat tamanna Siumukkormiunit pissangatigineqaqaaq. Soorunami massakkut soorlu kinguariarnissatsinnik taanna oqariartuuteqartoq takujumaarparput qanoq aaqqeriarsinnaanersoq. Nalunaaqutaq imaalisoq Nuup Timersortarfissua innukkiartulerpoq. Taamatullu kisitsisit siulliit saqqummiunneqartalerlutik. Nipilersortut aallartiinnakaseqaat. Qineqqusaangaartoq inatsisivimmi ukiulik Ineqi Kielsen kisitsinerit inernissaanut pissangaqisoq oqaluupparput. Isissanngikkaluaravit Inatsisartunut, nakkaannassavit? Soorunami nakkaannarnavianngilanga, aamma sulineq ingerlateqqissavara Inatsisartuunngikkaluarama imaluunniit. Nuummi qinersinerit inerneri saqqummiunneqarmata arpaliuneqarpoq. Nuannaarnerlu annikinngilaq. Siumut siulittaasuat Kim Kielsen nalunaaqutaq 1.25 isermat eqitaarnersuaqarpoq. Inatsisartuni inuusunnerpaalluni ilaasortanngortoq Ineqi Kielsen eqqissiallannerup pigisaanit nuannaaqaluni ima oqarpoq. Tatigineqarluni qinigaalluni nuannersorujussuuvoq. Aamma kisianni misigivara pisussaafferujussuusoq suliassaq. Ilaquttatit oqaluuppigit? Ja, ja. Oqaluuppakka. Aamma nilliasimanermut iggiarutipajaarsimavunga immaqa. Tassa nuannaartorujussuuvoq Siumuminngaanniit aamma sulinissatsinnut piareersimavugut soorunami. Taanna nunatta inuilu sullinnissaat pingaarnerpaatillugu sulinissarput piareersimaffigaara. Siumut nunatsinni partiini annersanngoraluartoq Sara Olsvig taaguunneqarnerpaajuvoq 5.800 sinnilinnik taaneqarluni Kim Kielsen 4.600 missaannik taaneqartoq. Tupinnanngitsumik 2400-nik taaneqarluni Hans Enoksen taaneqarnerpaani pingajuattut inissippoq. Tupaallannartumik taaguunneqarnerpaatut sisamaattut inissippoq Demokraatininngaanneersoq Nivi Olsen, taanna Demokraatit siulittaasuannit taaneqarnerusoq Anda Uldum tallimaattut inissippoq. Taaguunneqarnerpaat tulliit tassaapput Aqqaluaq B. Egede Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq, partiiqataa Naaja Nathanielsen, Karl-Kristian Kruse Siumut, Atassutip siulittaasua Knud Kristiansen, taaneqarnerpaallu qulingiluaat tassaavoq ilisimaneqarpianngitsoq Mala Høy Kúko Atassut. Inuit Ataqatigiit qinersinermi taaguunneqarnerpaat aappaattut inissittut 33,2 procentinik, tassa 9776-inik taaguunneqarput. Inussivimmi ippassaq unnukkut katerisimaartoqarmat malinnaavugut. Inussivimmi Inuit Ataqatigiit katerisimaarfissaat piareersaleruttorpaat. Qulinngiluanngulernerani Inussivimmi inuit suli ikipput. Takkuttulli qiimapput. Naatsorsuutigereerpara siuariassasut. Taava qilanaarinerpaavara maani inuit ila nuannallit isersimaneri aallartereersoq taanna nuannaaqatigiinnissaq. Neriuppunga soorunami anginerpaaq tigussallutigu. Kisianni suli piffissaq unnummut piffissap takutikkumaarpaa inernera takuleriarutsigit. Unnuup ingerlanerani innunneruvoq. Kutillattaarlutalu aliikkusersuisarneq nuannernermik aamma. Ualussaqalaannguatsiarpugut aamma arnani. Allalli aamma sulipput. Pisiniartoqallattaaginnaavippoq. Ilaatigut suliaqaleriasaartarpugut kisianni ilaatigut pisiniartoqarunnaariasaartarpoq. Siulittaasorlu Sara Olsvig isermat unngunneqarpoq. Massakkut itillugu kinguariarsimarpasippusi. Qanoq isumaqarfigiviuk? Tassa inernissaa takussuarput, pissanganarpoq assut kisitsisit kingulliit aamma takunissaat takussuarput. Haluu tamassi. Haluu. Siulittaasorlu tusarnaartitseqataariasaarpoq. Sivitsunngitsoq qinersinermi Siumut partiini taaneqarnerpaatut ajugaasoq saqqummiunneqarpoq. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat oqalugiarpoq. Suliassarput tamaanga naanngilaq, ingerlaqqissuugut aamma isumaqatiginninniuteqarnerit takutikkumaarpaat nunatsinni naalakkersuinikkut qanoq inissittoqassanersoq. Soorunami suliassaq maanga naanngilaq, ingerlaqqissuugut aamma nukissaqaqaagut, piumassuseqaqaagut, uaguuvugut aamma nunatta aningaasaqarneranik aaqqiisinnaasut. Oqalugiareermat kingusiinnannguа inuit ingerlakaarrapput. Ippassaq qinersineq qinersisartorpassuarnut pissangatitsilaavissorpoq. Qinersisartut ullumi naapitagut ilaat qinersinerup inerneranik naammagisimaarinnipput ilaallu aamma pakatsinerarlutik. Ippassaq Inatsisartunut qinersisoqarnera qinersisartut naapitatta tamarmik pissangallutik malinnaaffigisimavaat. Tassami soorunami pissangavunga pissutigalugu ukiut kingulliit una soorlu Inatsisartut inissisimanera torinnginnermik. Suli aallartinngitsoq pissangalernikuugama una tamaat pissangavunga. Ippassaq pissangaqaanga qinersinermi aamma pissangaqaanga. Pissanganikuuvunga kisianni tassa qujanartumik inernissaa taamaappoq. Qinersinerup inernera ilaasa pakatsissutigaat amerlanerilli naammagisimaarinngipput. Pakatsilaarpunga. Neriukkaluarama allannguisoqarnerissasoq pissutigalugu pakatsineq taama amerlareertigisoq annertereertigisullu isumaqaraluarama nikeriarneq annertunerissasoq. Qinernera ajorinngilara nuannaarutigaara. Inatsisartunngortunut neriuuteqassuunga tamatta suleqataasariaqarluta utoqqaagaluarluta. Neriuppunga sulilluassasut. Tassa nuannersorujuuvoq uatsinnut. Ingammik Kujataani najugaqartuusunut. Sooruna? Suliffissaaleqinerup taavalu aatsitassarsiornerup taavalu taassuma saniatigut angallanneq. Eqqarsaatigalugu neriulluarnarpoq. Inatsisartunilu ilaasartunngortut suleqatigilluarnissaat kissaatigineqarnerpaajuvoq. Soorunami neriuppunga, massakkut taama, tassami. Qisuariaat annertereertigisut sukanganerusumik, ajunnginnerusumillu siunissami ingerlanissarput aallarteqqissagaat. Suliffissaaleqineq taanna taavalu immami aalisakkat taanna neriorsuuvoq taama, neriuppunga piviusunngortissagaat, taavalu aatsitassarsiorneq. Neriuppunga suleqatigilluassasut akerleriippallaaratik. Aamma suleqatigilluarneq soorunalimi pisariaqarpoq. Taanna kissaatiginartorujuuvoq. Partii Naleraq pernaammik qineqqusaaqataasoq pingasunik Inatsisartunut ilaasortaatitaqalerpoq. Partii Naleraq pingasunik ilaasortaatitaqalerpoq. Qitsanneratalu nalaani Siumup siulittaasua Kim Kielsen puttuteriasaarpoq, piffissarlu sivikinnerpaaq atorlugu Hans Enoksen ilassiupallariarlugu anivoq. Tassa, aqqusaalaaginnarpoq, ilassinnikkiartorpoq, aamma Kimmi ikinngutigaara uanga inuunini allanngortinngivippaa, politikkimi ingerlatsigaluaratta tassa ataqatigiittuaannavippugut, imaanngilaq politikkimi oqaloqatiginniarlugu taamaaliortugut. Partiimillu aallartitsisoq Hans Enoksen 2425-nik taaguunneqarpoq, Per Rosing Petersen 112-inik, Anton Frederiksenilu 85-inik taaguunneqarpoq. Politikkilu pillugu oqaloqatigiittoqarsimanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Hans Enoksen oqaatigigaa taakkua. Hans Enoksen, Naalakkersuisuni siulittaasuugallarmat aamma, Kim Kielsen naalakkersooqataasarpoq. Taavalu ikinngutigiittorujussuit aamma, nalunngilagut. Naluara oqaloqatigiissimanersut, politikkimi, ilimaginngilara tamanna. Immaqa imminnut aliikkusersornerunerupput, imatut, taamasiusitsigitillugu, pissangaginerusarunarpaat ataasiakkaarlutik qanoq angusaqassanerlutik. Qinersisoqarnerup nalaani partiit siuttui partiit siuttuinut allanut pulaaqattaattarnerat nalinginnaasorineqanngilaq. Nalinginnaagunanngilaq, misilittakkagut naapertorlugit, kisianni, allaat soorlu ukua partiiqatigiinnikuupput, naalakkersuisooqatigiinnikuupput, ikinngutigiittoqaapput. Immaqa, aliikkusersoqatigiinnissartik pisariaqartippaat suli. Kim Kielsen aneritsiaannartoq Hans Enoksen aamma anivoq. Nalunaaquttallu akunnerata affaata missaa aneqqalluni. Politikki pillugu Kim Kielsenilu oqaloqatigiissimanersut Hans Enoksenip aperaarput. Naamertuinnaq uanga tassa perrujuinnarmik perrusinik skuutaraluarama anniarpallaaqigama perrusaanngitsunik skuuleriartorama aakkua. Atassutikkut ilaasortaatitaat nikinngillat Demokraatillu tupaallannartumik siuariarlutik sisamanik ilaasortaatitaqalerput. Nuannattoqarpormi. Unneqqarittaarpunga oqarlunga ajugaasimaartutut misigisupilussunga, partii siuariarujussuarpoq. Marloriaatinngorpoq. Partiillu siuttuisa qinersinermi inernerit saqqummiunneqarnerisa kingorna Demokraatit qinersinermi angusarisaat siulittaasumit nuannaarutigineqarput. Qiasunngunaannartumik tulluusimaarpunga aamma qineqqusaartissimasagut tulluusimaarutigigakkit qannartaa tassami. Nuannaarama nassuiagassaanngilarluunniit. Demokraatit katillugit 3468-inik taaguunneqarput, sassartunilu taaguunneqarnerpaatut inissippoq siullerpaatut Inatsisartuni ilaasortanngortussaq Nivi Olsen. Qujanarujussuaq, nuannaarpunga assut aamma tulluusimaarlunga assorujorujussuaq nuannaarpunga. Nivi Olsenilu 1428-nik taaguunneqarnerpaasimavoq. Soorunalimi taanna anguniagara anguara, isumaqarpunga anguniagarput tamattaalluta angugipput. Atassut inissat marluk pissarsiareqqikkamikkit naammagisimaarinnipput. Taanna angisinnaagutsigit naammagisimaatsoorput, piffittakinnikuuvugut, taamaammat nuannaarpunga. Aamma Tunu maani sinniisoqartorulermat Malakuku ilaasortanngeqatigivara, taanna tulluusimaaritigaara. Partii Atassut 1919-inik taaguunneqarput suleqqinnissarlu tullinnguutiinnaqaaq. Pingaarnerpaaq maannamut noqipparput, taanna nuannaaritigaarput, suleqqinnissatsinnik tunngavissaqartoorpugut. Partiit inuit marlunnik ilaasortaatitaqaraluartut qinersinermi isertitaqanngitsoorput. Kim Kielsen ullumi nalunaarpoq partiit siulittaasui tamaasa oqaluutereersimallugit ataasinngorpallu oqaloqatigiinnerit aallarteqqinneqassasut oqaatigalugu. Unnuk mannalu qinersinerup aqaguani immikkut Qanorooq tamaanga killeqarpoq, tassuugu partiit siuttui toqqaannartumik pulaartorineqassapput, isiginnaarluarisi.